This is Channels Television's breaking news. Pemirsa, suara aneh terjadi di Sleman pada pukul 16:45. Diduga suara tersebut mirip dengan suara TikTok yang lagi viral. Para warga berspekulasi bahwa ini adalah panggilan bagi kaum TikTok. Setelah peristiwa tersebut terjadi, banyak warga yang mengalami sindrom TikTok akut dan akhirnya para TikTokers berbondong-bondong menuju ke lapangan. Hal ini membuat Kepala Desa Celumprit prihatin. Bersama saya di sini akan mewawancari Kepala Desa Cilumprit. Apakah pendapat Anda tentang suara aneh dari langit tersebut? Saya selaku Kepala Desa di Desa Cilumprit mendengar suara aneh yang terdapat di langit. Suara aneh tersebut disebabkan karena banyak orang yang maksiat. Salah satunya adalah golongan orang-orang TikTok. Apakah benar banyak warga yang terkena sindrom TikTok? Benar, di sini banyak warga yang kena sindrom TikTok. Hal tersebut dikarenakan banyak warga yang lalai beribadah. Ya, kami selaku Kepala Desa sudah bisa menangani hal tersebut karena ada Satgas Penanggulangan TikTok di desa kami. Ya, sekian dari saya. Terima kasih. Saudara-saudara, Mega Bintang Anggur Merah FC Bantoro mengalami cedera serius. Diduga hal ini dikarenakan sang mantan yang makin cantik. Setelah sekian lama ditinggal, Bantoro pun mengalami cedera gagal move on. Ya, masih bersama saya di sini akan mendatangi salah satu pemain dari Anggur Merah FC, yaitu Bantoro, yang diduga kemarin mengalami cedera karena gagal move on setelah melawan Anggur Putih FC. Ya, dengan Mas Bantoro, apakah keadaan Bapak sekarang setelah mengalami gagal move on? Iya mas, aku sedih. Lah ini mantanku tak sia-sia, kayak ini mah tambah glowing ngono. Aku pengen balikan, tapi jangan masalah itu yang. Aku bingung saiki, makanya ini aku salah fokus. Aku cedera ngono kuwi cedera serius, mas aku njaluk, "Boy, ayo balikan, Dek. Ayo, Dek, tenan." Ya, terima kasih. Dimanapun mantan Bantoro berada, temuilah Bantoro. Kasihan dia.